Hola, ¿qué tal? Hoy es jueves y vamos a arrancar un nuevo vlog. Bueno, les cuento el plan. ¿Qué problema mis pelos? Ahora me voy a ir a hacer unos mates y después me tengo que teñir. Así que nada, ese va a ser. Bueno, ya tengo el mate listo. Y esto, que yo nunca me teñí con esto. Ya está. Ahora tengo que esperar media hora, 45 minutos. No puedo creer que no me manché ni mis manos ni nada de mi cuerpo. Un poco ahí, pero no pasa nada. Pero bueno, después me tengo que bañar. Y espero haya quedado parejo el color. Bañé. O sea, tengo el pelo mojado. Pero creo que quedó bien. Y ahora tengo que cocinar. Y después dormir. Y nada más. Voy a grabar, pero nada, terminé de comer. Tuve un meet de la facultad. Tuve depilación definitiva. Fui a la farmacia, a la dietética, a comprar unas cosas para el Día del Padre. Y ahora me estoy por volver a mi casa. Estoy esperando a mi mamá. Pero me estoy por volver a mi casa para armar todas las cosas. Y me voy a lo de la Jogralia. Y salimos después. Me fui... Ay, ¿por qué pasa tanta gente? Y para armar todo, para irme a lo de las chicas. Ay, qué miedo. No me olvidé de grabar, pero preparé mis cosas y llegué a lo de la José. ¡No! Bueno, o estoy muy fea o en la cámara. Nos estamos maquillando y estamos por comer unos fideos. Son fideos de la olla. Siempre. No pasa nada. O está soltera. Ay, Yo pensé que estás acá. el momento celíaco. Ah, son sin gluten. Prefiero no comer durante días. Porque no, mira, todo este vodka me lo tomé yo sola en este vaso. Chin chin. Ay, acá, todo. Les presento a una persona que nunca había aparecido en el blog. Hola, pues. Lo que tu día me resbala. Yo solo vivo a mi manera. Una previa súper a contar. Estamos haciendo pipí. Y ahora sí, vamos a Chicas, en el baño, muestra el baño. Mostrar el inodoro. La anticipada hasta las 2. Chicas, ya No, sabemos vamos. esa información. ¿Por qué se sorprende? Vos que trabajás en una librería como una esclava. Y vos cuidás tres pendejos que te toman. A vos te toman de la teta porque cuidas tres nenes. Escucha lo que voy a decir. Estamos en un show y yo para
Al fin le estoy dando hielo a la José Graglia, boludo. Estamos cuidando a la José Graglia, boluda. Toma hielo, José Graglia. Metete hielo en el culo, igual que como le hacemos a la gente. Este vaso, por favor. No, Guille, tiene hielo. Sentate. Está por caer. ¿Vamos? Vamos. Tira la cadena. Voy a vomitar yo. Por favor. Bueno, nos estamos yendo. Es un alcohol. No, cierto, no fue nada. Me tocó a mí. No puedo creer. No puedo creer. Pensé que le pisó un auto. No puedo creer. Pero bueno, estamos yéndonos. Mati, está re lejos. Pero Tengo mucho. igual la pasé bien. ¿Qué le pasó? La cosa bien. Hasta que Bueno, volvimos a nuestra. Déjame desmayo el hambre. Volvimos. Olis. Y ahora vamos a dormir hasta alguna hora. Ella juraba estar muy linda. Desperté, me bañé, almorcé y ahora en un rato viene la Anga y la Negra a comer algo. Ahora las chicas estamos comiendo y miren el nuevo look. Dale. Oculta. Nos estamos maquillando para ir a la Breche. ¿Qué tema? Bueno, estamos listas para ir a la Breche. La nena se fue. Bueno, ya estamos llegando. Bueno, en un ratito. Y tengo un sueño. justo la nena estaba bostezando. Pero bueno, no queda otra que ponerle onda a la vida. Ya nos fuimos. Al principio pensé que iba a ser una garcha. Posta dije, me voy ya. Pero después, sí, chicas, al principio. Sí, estaba más o menos. Pero después todo bueno. Estuvo muy buena. Sí, muy buena. 10 de 10. Ya, me levanté. Me cambié. Y ahora nos vamos a Jesús María a festejar el Día del Padre. Espérame, grabo. Acá estamos. Estoy re Justin mal. Sí. Grábame el look. Es la novia ella. ¿Está re Justin con la cara así toda media rara o...? Ya estoy con la parálisis. Nos vamos a andar en avión. Dale, Ojalá salgamos vivos. Pero no sé por qué estamos yendo todas porque es de 3. Soy el avión que capaz el que morimos o salgo vivos. Ay, estás más Hailey que nunca. Ya estamos. La Delfina se piensa que se va a Nueva York. La Delfina piensa que te vas a... Yo, pero no me escuchan a mí. A la mía no la escuchan. No, boluda. Estuvo muy divertido. No,
No, esa es la más fea. Estamos volviendo a nuestras casas muy cansadas. Como pones. Pa, feliz día. Gracias, hija. Se hicieron las 9 de la noche. Yo no hice absolutamente nada. Almorzamos con mi familia. Dormí una siesta. Y nada, acá estoy. Debería haber arrancado a estudiar, no lo hice. Lo único que hice todo este día fue ver, nadie hice nada. Vean ese programa del bien. Y eso. Hola, hoy es lunes, feriado. Estoy volviendo a mi casa, pero no voy a hacer nada interesante porque tengo que estudiar un montón. Así que hasta acá este vlog. Ojalá les guste y se diviertan.